Хайи ватан гзаф ширин жал я. Жегьил вахтунда а кар кьатӀун тавуртӀани, яш хьайила инсан ватанди вичелди чӀугвада. Зун хьайи вилаятрикай заз зи хуьр, зи Дагъустан мукьва тир чир хьайила, завай аматӀа гъурбатра акъвазиз хьанач. Адалайни гъейри, мехъерар ийидай вахтни хьанва. Дуьшуьшдин кар туш, заз зи бахт ина, жуван хуьряй жагъана. Амани мад квез чизва хьи, зи марият, зи мани, зи халкь. Ма идалай еке девлет заз гьина агатда? Мариятахъ галаз хьайи йисар зи уьмуьрда гьич садрани акъатдач. Ам халис, акьуллу дагъви дишегьли тир, зи гъавурда акьадай. Заз а алатай вахтар гьич рикӀелни хквез кӀанзавач. За фикирзавайди, яраб лугьузва за, и чи гележег гьихьтин жедатӀа, чи инсанрин, чи ватандин эхир гьихьтин жедатӀа лугьуз, гьадакай фикирзава за. Са виш йисалай лугьузва за, яраб чун и инсанрин рикӀел кьванни аламукьдатӀа.